Caan ṭha caan sunglawi in pe le sal tu kan Pathian hmaisabik ah min thangṭhat um seh. Thuthang ṭha rong rak suak khawmtu fanu fapa nan zate tlun ah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa in lo pe hram seh. Tuiṭum ah Hebrew cakuat zir ding kan si crusade ah kar hnih si ruangah thaizing sin kan thawk ding i ka sim cia zo vekin Hebrew kha tuizan ihsin rak siar thok sehla siar non rero men sehla cuisin kan fiang thei ding ah ruat ding i ka rat hmaisak ṭum ah Efesa cabu kan zir i tuiṭum ah Hebrew kan zir ding i Hebrew cabu kha thaisun ihsin kan luhcilh ding ruangah tuizan ahcun tuisun i ka simmi kan peh ding i Matthai bungruk caang hra ka siar ding. Bawipa i thlacam dan in zirhmi sung ihsin Matthai bungruk caang hra ka run siar ding. Na uknak thleng hram seh, vancung i na duhnak tuah a si bangin leitlun khalah tuah si ve seh. Tuisun ah na uknak thleng hram seh ti kan sim i tuizan ah vancung i na duhnak tuah a si bangin leitlun khalah tuah si ve seh ti kha tuizan in kan thupi ding si ding i bung khat ka ron siar bet ding i Matthai bung 13 caang 31 in ka ron siar ding. Jesuh in tahṭhimnak dang pakhat a sim sal, vancung uknak cu hi bantukin a si. Mi pakhat in anṭam ci a lak i a lo sungah a vorh. Thlaici hmuahhmuah lakah a fate bik mi thlaici a si. Asinain a kho i a ṭhan tikah cun rawl kung lakah a tum bikmi a si. Thingkung bantuk a si i vate pawl tla an ra i a hnge lakah bu an sak a si, tiah a ti. Run peh hrih ding 33. Jesuh in tahṭhimnak pakhat an hnenah a sim sal. Vancung uknak cu nunau pakhat in thilnu malte a lak i sangphut rel khat sung i a rawimi bangtuk a si. Cui thilnu malte cun sanghlawm khat cu a zaten a thoter ṭheh a si, tiah a ti. A thu thlua suah ciami thar kan siar sal te kan zate hna Bawipa thar in thlawn suah sak hram seh. Vancung in a duhnak an tuah bangin leitlun khalah tuah si ve seh ti kha tuizan kan thupi ding si ding i a rin lo pi in tawk ka thlen hnuah Kawlram ah hla lam i si Pathian rong rak bawl ṭheutu, thu tla rak sim ṭheutu ka naupa ma hum thla ka run hmu i ka lung a awi zet i reipi kan thlun a aw i ke i feh caan a um, motorcycle i feh caan a um, cu lai si kan rak thlun a aw i tuzan in ra telpi thei ka lung awi. Phone vek tla i sak thei ding tla song ṭhek tla nei si ahcun sermon ṭheh le hla khat tla nei sak le ke ti remcang ding ruat seh le ti sermon ṭheh hnu ah hla fing kan nei sak le ding i tuisun ah na uknak thleng hram seh ti kha kan sim i tuizan ah caan tawite rei tuk hman ka tum lo i vancung in a duhnak an tuah bangin leitun khalah tuah si ve seh ti kha tuizan in kan thupi ding si ding i kan run ruah dingmi cu vancung in a duhnak an tuah bangin leitlun khalah tuah si ve seh ti a si ahcun vancung ahcun Bawipa i duhnak cu ziangmi si pei an tuah kan nih in teh ziangmi si pei leitlun ah kan tuah ve ding ti kha tuizan i ka sim duhmi si si. Himi ṭong fangte hi Mizo ṭong ka ron sang ta ding i Mizo ṭong ah famkim deuh zet khan ka thei i van ah i duh zong an tiang in lei a mi ten ti ve rawh se ti si. A tuahtu ding kha Mizo ṭong ah khan a ron rel fiang deuh in ka thei i vancung in a duhnak an tuah bangin leitlun khalah tuah si ve seh ti a si i leitlun khalah tiah khan a tuahtu ding kha fiang lo deuh ah khin ka ruat i Mizo ṭong ron fiang deuh mi kha cu van ah i duh zong an tiang in lei a mi te pon ti ve rawh se ti si ruangah vancungmi siar cawk lo khin van i Bawipa i duhnak an tuah vekin leitlun khalah hin leilung mi le Pathian duhdawtnak a theitu cun vancung ah vancung min Bawipa i duhnak an tuah vekin leilung khalah minung in tuah ve hai seh ti. Hallelujah. Tuisun ah ka sim i nikhatnak i si ninganak tiang sersiammi in Pathian an thangṭhat thei, a sunlawinak an langter thei, sikhalsehla an langter thei miah lomi cu a hmel a si ti ka sim. Cun Pathian i mizia kha arsi in a langter thei lo. Pathian i mizia kha thlapi in a langter thei lo. Pathian cu thlarau a si. Curuangah a sersiammi muahmuah kha Pathian in lenglam thil ti theinak power in a uk. Asinain milai cu niruknak ni a si pe sin i sersiammi kan si i vancung uknak kan timi le Pathian i mizia kha sersiammi dang hmuahhmuah an langhter thei ve lomi kha nang le kei hi a langhtertu dingah Pathian in in sersiammi kan si. Hallelujah! Cumi tak cu sunglawi ka ti zetmi si. Tuah kan siam kha ron simi rundam ti sullam cu sinak kel i siter sal ti si tiah ka simin kum ka rat ah. Oh, ka rat hmaisa maw? A si ahcun Pathian in Eden muan ah Adam kha ziang ruangah a sersiam ti le atu cu kanmah vek milai kan sersiam ding i kanmai hmuihmel an keng ding i a ti. Sersiammi muahmuah tlunah thu an nei ding a ti. Hallelujah! Pathian i milai a sersiam san hi lam men a si lo. Sersiammi muahmuah tlunah thu nei i a par ah uktu pakhat kha um lo i sersiammi muahmuah uk ṭheh thei dingin Pathian in amai hmuihmel keng rori in thlarau nei in nikhatnak ihsin ninganak tiang sersiammi vek si loin a hleice in sersiammi dang pawl i an langhter thei lomi amai mizia le amai sidan langhtertu dingah Pathian i sersiammi kan si. Curuangah sual minung tuisun khal ka sim vekin sual tluk hlan minung sual tluk hlan Eden muan i minung sual a tluk hlan le vancung nunzia an bang aw. Ṭih ding a um lo, phan ding a um lo. Thihnak a um lo, camsiatnak a um lo. Curuangah cu Pathian i a tumtahmi vancung uknak leilung i thleng ding cu Pathian in a tumtahmi si ruangah Luke bung thung cang 30 le cang riat ah ziang kan hmu ti le Adam cu ara sorry Adam cu Pathian i fapa a si a ti. Bible in Pathian fapa tiah a kawhmi hi pahnih an um i cucu Adam hmaisa le Adam neta an si i Adam cu Pathian in leilung ah a kut i a semsuahmi a fapa a si i cui a fapa a si ruangah Adam i hnenah sersiammi muahmuah tlun i thuneih theinak sersiammi muahmuah tlun i uk theinak cu Pathian in a pek a ti. Sikhalsehla sual ruangah milai in Pathian in milai a sersiam san le milai nen i a pekmi thil ti theinak muahmuah kha milai in sual ruangah thlau khal sehla Pathian i tumtahmi zohhmanh an don thei lo ruangah Pathian in ziang tin a ti Satan i hnenah nang in rul taksa na lak i milai na siat suah i ka tumtahmi muahmuah na siat ṭheh nain ka tumtahmi zohhmanh i dawn kham a theih lo ruangah keimah i tumtahmi tik cu caan a thlen tik le na lu lo rial bek dingin thi thei lo Pathian kha thi thei minung ah ka cang ding i na bummi nunau nu sungin ka suak ding i na lu ka lo rial bek ding ti hallelujah na thil ti theinak hmuahhmuah ka long sal ding i milai hnenah ka pek sal ding tiah rundam kan sinak ding thu puang hmaisa bik tu sim hmaisa bik tu hi Isaiah a si lo a nung kan Pathian a si. Pathian sunglawi seh. Cucu thaisun ihsin kan thok ding i Hebrew bung khatnak ah Hebrew bung khatnak le phei ahcun ziang a ti ti le Pathian in vancungmi pawl hi a ti. Ziang tik hmanh ah Pathian in vancungmi pawl hi ka fa ti a ko dah lo ti ho kho. Pathian in ziang tik hmanh ah vancungmi pawl khi ka fa tiah Pathian a ko dah lo ti. Cule vancungmi pawl hi Pathian in ziang a ti uktu dingah ziang tik hmanh ah a tuah dah lo ti. Asiahcun thaisun kan luh cil ding i Hebrew ah ziang a ti ti le cuti a si ahcun a ti vancungmi pawl cu zo so an si ti le Pathian in fai a cohlan dingmi rundam dingmi milai pawl rundam an si theinak ding i bawmtu dingah Pathian tuahmi si ti si cu hallelujah. Na sinak ka sinak fiang te na thei ahcun vancungmi man i coban lo Pathian fa ti khawh kan si ding i vancungmi pawl hmanh an neih thei ve lomi uknak Pathian i uknak ṭawmtu dingah Pathian in milai hi a sersiammi kan si ruangah curuangah ziang a ti cumi muamuah Pathian kha ka pa ti Adam cu Pathian i fapa a si i Pathian in sersiammi mu tlun ah uk theinak a pek sikhalsehla milai sual i a tluk siat le ve ten cun Adam in a thu neih theinak muahmuah cu a thlau. Ka rual pan siapeng Samson i cah dan ding lawm lam hi ka ruat i amak ka ti a ti. A ziangah so kio kiosa ka bauh thei mi cu maw ka ti ah leilung tlun ah kiosa a ka bauh thei cu pacak an tampi ding si si. A ziang tu bik so a cak na ti ka ti. Ram ui za thum a kaih thei mi kha ti. Mah kha Samson i sah dan hi. Kan nih inn ui hmanh kan kai thei lo te. Ramlak i ui rori Samson in za thum a kai ti si cu. Samson in ramlak uico cu sihal kan ti ti. A kai za thum rori a kai an mei a peh thei a ti. Asinain ngai man Samson a cak ti kha ṭha te va sia ro. Samson a cak ti a ngan men lo. Pathian i thlarau cu Samson hnenah um i ti. Hallelujah. Samson catertu kha a sam a si lo. A thahri a si lo. Samson thil ti theihnak a pek i a caktertu cu Samson sung i a cengmi thlarau thianghlim si. Hallelujah. Cumi cu thukam hlun ahcun Adam i si sual i hrin zomi hnenah Pathian in direct in a ceng thei nawn lo ruangah mi bik a hril ṭheo i cui mi bik a hrilmi hnenah Pathian in caan a huham a pek ṭheo. Ṭhimnak ah Moses a hril si le Moses hnenah Thlarau Thianghlim um mai. Joshua hril si le Joshua hnenah Thlarau Thianghlim a ceng mai. Gideon a hril si le Gideon hnenah Thlarau Thianghlim a ceng mai. Asinain mizapi hnenah ceng thei lo. Cu lawng hmanh a si lo, thukam hlun ahcun an hnenah cam khat a ceng i an sungah nung i Samson in Pathian dan a buar le ve tein a suahsan leh mai. Curuangah Pathian i tumtahmi tik cu caan a kim tikah Adam i kan sinak hmuahhmuah a taksa in a ṭawm i thinglamtah par ah a thi cil i cui Adam i Jesuh i thihnak cu Adam i hrinmi nangmah le keimah kan sual hmuahhmuah le kan thuan thuhlun cem ne dang ah Bawipa nin pawmsak. Hallelujah. Mi hmuahhmuah thihnak ding ah mi pakhat a thi. Cui mi pakhat Jesuh i thihnak ahcun mi hmuahhmuah an thi ve a si ti kan thei a ti vekin Adam i kan sinak muahmuah Jesuh na thihpi i Jesuh nak i luang thisen in pai thinlung i kan sual cia muahmuah vur bang in a varter i tuhmul bang in a thiangter zo ti kan theih le ve ten sual ruang i a ṭhen a zotu minung thlarau cu Pathian thlarau i ron fin sal i Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat i a kom awk sal tikah Pathian khi phurhun awknak um liai loin ka pa ka pa tiah kan ko thei ti. Hallelujah. Leilung tlun i sunglawi ka ti bik cu kan hi ti cing in Pathian ka pa ti kan kawh thei hi si. Amak hau kho. Tuisun khal ka sim kha. Israel mi dan thianghlim a neitu miphun thianghlim pawl hmanh in ka pa ti cu sim hlah, Pathian ti hmanh ko ngam lo. Ziaruah Sinai tlangpar i dan ah Pathian cu thianhlim tuk ruangah na Pathian min kha menmen in na sal lo ding ti rori ah dan pek si. Curuangah Pathian ti an ko ngam lo i Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian an ti. Kannih pawl in Abraham i Pathian, Isak i Pathian, Jakob i Pathian ti a ṭul lo. Ka pa tiah kan ko thei. Hallelujah. Cu ai bak i sunglawi hi leilung tlun ah ka theimi um lo. Lei thla suah tla hi cu maw kan dong lo a si lo, kan dong ve. Asinain kan donmi thluasuah ngai hi lampi rak tlak lem lo. Leilung tlun i hmuh ka duh bikmi ram hi Switzerland ram si ve i ka nauhak lai i datpung vek i Switzerland ram kha mawi tak i ka rak hmuh ṭheo ruang maw si ka thei hlah. Switzerland ram hi hmuh ka cak zet ve i Bawipa thuthang ṭha ruangah voi hnih ka va thleng i Switzerland ram ka thleng i in kotu in a Switzerland ram ah ziang mi sawm hmuh na duh bik kan lo zohpi ding in ti i leilung tlun i hmuh ka duh bik pakhat cu UNHCR office si maw tui UN a lo tu hi UNHCR office tum bik center hi Switzerland ram Geneva khua ummi si i Laimi muamuah ram ṭha in thlentertu Thlasua in hlawmtu UN pawl in hnaṭuannak an office center kha hmuh ka duh tuk ka ti in fehpi Geneva kan va feh i a sungah ka va lut thla ka va cam i Bawipa Laimi hmuahhmuah ram ṭha in thlentu in bawmtu hi UN pawl in hnaṭuannak pawl in thlawsuah tiah thla ka cam rere ka lung awi tuk i motor in kan tlung. Bawipa ka lo dil le ngen lo thlasua in pe i leilung tlun i hmuh ka duh bikmi ram ah in thlengter i in va thluasuah lawmlam ve aw ka ti. Pathian thlasua hi ka siar i ka lungawi hi ka mitthli a hal. Khua kan va thleng i tuan deuh lai si ziang so tu zan lam zoh na duh sal in ti. Leilung tlun i nazi man khung bik Rolex timi nazi hi Switzerland i tuah si lala cu. Cucu zoh ka duh an zuarnak an tuahnak le an zuarnak feh ka duh ka ti. Kan thlen in pan na lei thei zik lo in ti. Lei ka tum lo ka thleng dah ve rere ti nak ah feh ka duh sulom ka ti in feh pi cu. Special an tuah i Starling pawng in an zuar i a tlangpi vualvo hi cu thong sawm nga thong sawm ruk tla si nain special i nupa i van khih dingmi an tuah i Rolex nazi pakhat hi Starling pawng in ting khat le thong sawm nga si. Pakhat te ah khin US dollar nak Starling pawng cu sang deuh si khawh. Nupa van khih ding in ka van zoh i pahnih cu ka phone ka lak i ka to phai aman ka van tuat i Kawlram ting thong sarih zik si. Bawipa thaw in suah tuk aw ti lungawi thusim kha ṭah rori si ka duh. Ka neih cia mua mua zuar khal sela pakhat kha lei thei ding ci ka si. Bawipa nin thluasuah lo a si lo, in thluasuah. Hlawhtlinnak kan tong dah lo a si lo, kan tong. Lungawinak kan co dah lo a si lo, kan co. Hi hlawhtlinnak le thluasuah kan siarmi hi lampi ngai ai rak tlak lo. Lungawipi ding ngai ngai cu anang le kei ve mai in Pathian hi ka pa kan ti thei hallelujah. Cu ai bak i sunglawi hi um lo ho kho. Ka ti theo. Kalimi milian kan timi pawl hmuahhmuah khin an neih sia hmuahhmuah khi zuar hai sehla Pathian nung belo Buddhist pawl in nazi pakhat ah let ngin in sin ṭheh thei ding. Cura lungawipi ding taktak, lampi ding taktak, hnangampi ding taktak hi cu a nang le kei ve mai in felnak pakhat hmanh nei loin Pathian in a fa in cohlang i Pathian thlarau in kan thlarau a ron fin i Pathian cu ka pa ti kan kawh thei tluk i sunglawi a um lo hallelujah. Curuangah vancung ah na duhnak an tuah bangin leitlun khalah tuah si ve seh ti cu vancungmi pawl in van ah ziang an tuah. A pakhatnak min sinaw zo hmanh an thangṭhat lo i Pathian lawnglawng an thangṭhat a ti. Pathian sunglawi seh. Ziah ti an thangṭhat? Thianghlim, thianghlim, thianghlim. In sersiamtu kan Pathian cu a thianghlim. Amah lawnglawng thangṭhat tlak, amah lawnglawng cawimawi tlak, amah lawnglawng biak tlak tiah hallelujah tiah siar cawk lo vancungmi pawl cun anan Pathian thangṭhat aw ti an ṭul lo. Thangṭhat tlak Pathian a si zia kha a min an hmuh ruangah zo hmanh i fial cop ṭul loin Siar cawk lo vancungmi pawl cun van ah Pathian an thangṭhat vekin leilung khal ah cui Pathian duhdawtnak a theitu pawl cun vancungmi an thangṭhat vekin leilung tlun khal ah thangṭhat ve hai seh. Hallelujah. Asinain pakhat te ron bet ka duhmi cu Laimi in Pathian thangṭhat kan ti tikah hin hlasak i lam pakhat vial hi kan thei lai i Peknak i thangṭhat a um, nitin nunzia i thangṭhat a um, a hna ṭuannak i thangṭhat a um, sui thangṭhat tampi lakah Laimin thangṭhat kan van ti le hla pakhat lawng ah hin ruat lo seh la. Biakinn i kan khawm nawn lo nu khalah leng i kan suah khalah nitin kan nunzia in Bawipa thangṭhat ding kan si. Hallelujah! Cumi cu David le Paul, Mary le Paul in Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw an ti ṭheumi kha si. Biakinn sung kherkher ah si lo. Curuah siar cawk lo vancungmi pawl in Pathian an thangṭhat vekin leilung khal ah a ti. Pathian duhdawtnak a theitu pawl cun Pathian cu thangṭhat ve hai seh. Kannih cu thangṭhat hla kan sak khal ah hin kan sakmi ah hin a thu ah hin kan ceng lo hi. Music a ṭhat lawng i Pathian na thangṭhat a si ahcun music i a lo ti phur i music i a lo ti phur lawng ruang i Pathian na thangṭhat lai a si ahcun na thangṭhatnak hi van a thleng lo mei thei. Emotion lawng a si mei thei. Asinain pakhat lo sim ka duh ve mi cu na thangṭhatnak hla na sakmi in nangmah hmanh a lo ti phur ve thei lo a si ahcun a ngaihtuah um na sa ding. Pathian cu ka sim hrih lo maw? Na hlasakmi na thangṭhatnak in a thangṭhattu nangmah hmanh a lo chok phur hrih lo hi. Nangmah hmanh lungawinak a lo thlen hrih lo a si ahcun cui na thangṭhatnak cu van a thleng cuang lo ding. Kannih hi Kei hi nauhak i si Baptist i seilian ka si i Baptist pawl i kan thiam bik mi cu acting song piah. Acting song hi cu ka khop thei tuk. Nu nih um si lo acting rak piah ve rero. Nauhak ti ding tawk a si ka ruah. Baptist acting song tla cu ka zoh rei tuk thlang i ka bai hat ṭheh zo. Hlan lai san Baptist acting song cu hnuai lam voi khat von khi tlun lam voi khat von khi a lai von cul mam ti vek pacang pa pa pakhat van to tari pakhat in van kai tho ti vek a ngaihnak hi pakhat hmai ah van suak tari pakhat in voi thum von hel ti vek LBA revival ti vek pawl an tuah. Ci caya ka simi Pinkhung ji siadar kha revival rak hruaitu si kan tong ngel cel cu ka sim si a thaizing le acting song piah ding an si si sia peng na hmai ah te kan piah ngam ke maw ti a Pathian hmai hmanh an piah ngam maw ka piah hen u khat ti Pinkhung sia crusade ka tuai acting song piah nawn hlah khat ti vek mai mai nu nih um lo lenglam acting piah ti vek ka duh lo ka ti Pinkhung zi pakhat a lung awi tuk sia peng khai acting song kha cu do min an lo ti pa le in sima kai man ka thua hai ding kai ta ka ngai lo a ti azia so ka pa nang te acting song pia chu na ngai lo reng reng ka ti eh kan nupi le pawl thlan hi an zir nau um ka khop tuk ziang dang a rak si lo Nupi le pawl Bible acting song an ti hla acting song ti thla hnih rau rian zir na um ka khop tuk zo. USA ka fe i CBANN ti ma si khawmpi kha na puan in kau taro ti kha an zuam a ciam chawi kan nawl pat sia peng kan thiam hau kho USA hi Kawlram pawl khan lo neh zo si lo ma in ti kan paih nawn lo tak sin an run tuah ka ti Laitlang hmanh ah kan paih nawn lo ka ti ve kha ka ti usa kha ka pe lo tuk hi a pi atu lakah khin na nupi tel ve maw ka ti tel a ti kei cu kan nu hi ka ti mi thawng mi pa a thawng hma i taw sep dual do ding cun kan nu ka siang lo ka ti ka siang lo thungai Mi hmai pacang thawng hmai mi hmai ding i taw sep dual do ding cun kan nu ka siang lo ka ti. A rua ti thai sun sun ka piah ter nawn lo ding khal. A thupi lo e. A khami ka va do hrimhrim a si lo. Nun i um ahcun poi lo ve. Nun ngai khalim cuang si lo. Lenglam acting song pia men ai cun vancungmi pawl cun thangṭhat tlak Pathian a sinak, biak tlak a sinak kha an mit an hmu. Hallelujah! Zohmah an fial an ṭul lo. Pathian hmai an khuk an bil i thianghlim, thianghlim, thianghlim. Pathian lawnglawng hi a thianghlim i amah lawnglawng thangṭhat a tlak i amah lawnglawng biak a tlak tiah vancungmi siar cawk lo in Pathian an thangṭhat vekin leilung tlun khal ah a rundam fate Pathian duhdawtmi fale pawl cun Pathian cu thangṭhat ve hai seh. Hallelujah! Himi hi Jesuh in vancung uknak leilung a sim bikmi a si i tulai cu Laitlang lam khal ah siseh hmun dang khal ah vancung uknak thu ka sim tam zet i ziang ruangah tile kan ram in a ṭul. Ka lo simmi te hi min sin hman. Laimi kan uar bikmi pianthar timi hi Jesuh ziang tik hmanh a zirh dah lo. Min sin aw cu. Laimi kan uar bikmi na piangthar zo maw kan ti i piangthar ti ṭongkam hi biakinn sung khal ah Jesuh voi khat kha zirh dah lo. Nelrawn khal ah zirh dah lo i tlangpar khal ah zirh dah cuang lo. Jesuh in ziang tikah piangthar timi ṭongkam hi voi khat te hmang cu voi khat. Cui voi khat khal cu khoi tawk ah a hmang ti le biakinn sungah si lo, nelrawn khal ah si lo, tlangpar khal ah si lo. Bulpak in Nicodemus thawn zan ṭim ah Nicodemus in a rak leng i zan ṭim ah thu a sut i Bawipa nangmah hi a ti vancung i siarami na si ti kan lo thei Van i sin na rat lo ahcun na tuahmi min sinnak pawl le zohhmanh tuah thei lo ding a ti Jesuh in ziang a ti. Thungai in ka lo sim, mi zo khal a pian thar lo ahcun vancung uknak a lut lo ding. Cu cia si Jesuh i voikhat a simmi. Biakinn ah zirh dah lo, nelrawn pa, nelrawn ah zirh dah lo, tlangpar ah zirh dah lo. Cumi si Laimi kan uar bik. Cumi na pian thar lo ahcun a timi man cu ziang vancung uknak luh theinak ding a si ruangah voikhat te Jesuh i simmi si. Asile Jesuh ziangmi a zirh. Biakinn sungah vancung uknak a zirh. Hallelujah. Nelrawn ah vancung uknak a zirh. Tlangpar ah vancung uknak a zirh. Jesuh i simmi tahṭhimnak law siar ṭheo vancung uknak hlir si. Curuangah pante Laimi in Jesuh i simmi thuthang ṭha kan sim ban lo i Jesuh i puanmi thuthang ṭha kan phuang ban lo i Laimi kan phuan bikmi cu piangthar aw ti vial a si. Curuah kan pianthar hnu khalah vancung uknak in thlen cilh lo i kan pianthar hnu khalah kan sung i nungtu thlarau in kan mit a uk cuang lo, kan hna uk cuang lo, thla kan camnak kan ka uk cuang lo. Kawlram ah crusade kan tuah i Baptist hi piangthar lo piangthar lo in ti nawn a hlau. Baptist hi piangthar bik ti kha ka sim ciamco hi. Siafai thawn thla thla kan feh, siafai ka hruai. Siafai in COTR pawl zir kut van thlir van tung hnik u ti tung. 30 AZ thlir u 40 Baptist an van thlir i tam bik minung 200 leng lo. Zoh men u, sunzir kha Baptist an tam bik hi. Piangthar tam bik kha Baptist. Amen ka ti i ron zoh hruk hroi. Amen ti ci kha si vak lo. Kan tam reng reng i. Hell ram khalah kan tam bik tho tho ti. Olte si. Curuah piangthar kan aupi rero nain piangthar tui nun ah vancung in a thleng ban lo cu. Vancung i Pathian nun an tuah khalin piangthar khalin kan tuah chuang lo leilung ah hin. Cucu Baptist thla kan cam thu le kan pianthar thu cu ka sim ciamco i kan nih Kawlhran kei ta hi Carson Baptist chat ka si i. Ka rualpan sia peng Baptist cawngia tuk duah hlah ti ziang ah so ka ti eh nan nu ho pawl tla khin a uar zet nan maw? Rawl ulin thla kan cam an ti, thlacam an tui tluk tein leng an suah cia le mirel chiat an tui thotho a ti. Rawl ul thla an cam ṭhe cia an suak i mi an rel sia i maw an thu cem lo cun lamzin kui an thleng i ṭhen awk ding hmanh an ṭhen a thei lawk lo i an ding ta lai ho khu ti. A ol te. Pianthar lawng hin a daih lo. Curuah kan pianthar hnu ah ziang a ti? Na uknak thleng hram seh, hallelujah. Vancung i um kan pa kan ti thei hnu ah khin kan pa ti kan va kawhnak kan ka khal khi Pathian in uk seh. Hallelujah. Hla na saknak na ka khal Pathian uk seh. Thla na camnak na ka kha Pathian uk seh. Cumi cia le van na thlen hlan ah leilung ah a uknak in a lo thlen chilh ding ka timi si. Cumi cia le vancung kan thlen tik lawngah Pathian i duhnak tuah si lo. Leilung kan um lai rori khalah vancung ah na duhnak an tuah vekin leitlun khalin leitlun mi khalin tuah si ve seh ti hi nitin kan nun i kan tumtah bikmi si hram seh. Voikhat cu Bible ka siar i zingah devotion ka tuah Bible ca ka siar i Aw, hi tluk i borhhlawh thianghlim thei lo. Jesuh thisen ruangah pai thinlung ka sual cia muahmuah kholh fai in miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, thianghlim lo cu thianghlim i cohlan kan si sunlawi zia kha ka thei. Ka lungawi tuk i zoha ka va hlawm ke aw ka ti ka thinlung ah siasang bel a rak suak i Siasang bel hi pa fa ve kan si ruangah khoi va hlawm keng ka ti ka va fe ni ah zing ah ka pa ka ti oi rala pa ka lo do ding a ziang a so rin lo pi cu ti lak phak do tla in sawm o tu zing devotion ka tuai Pathian in thu in ruai ka lung awi tu ka lo hlawm ding ka ti pan te ka ti a va tha ve Pathian thu le hlawm ding la phak le do ding ka va lung awi ve ti Mahadura ka to pi la phak kan vun cha A ziang so bawipa i thu lo ruahmi cu in ti. Tuzing ah ca ka siar i ka thawh pek ah thla ka cam i a nang ve le kei mei hi tluk i thianghlim thei lo nazi pakhat kha thu ṭha ruat thei lo in Pathian ka pa kan van ti thei khi sunglawi ka ti tuk pan te ka ti. Amen ti ding hmang ka ti i zau ruk re na va thei tlai ve o. Hin cu kha duh lem la va thei tlai ve o. Ka thin heng tuk. Ka thei tlai si lo tu zing ah tharin ka thei sal ka ti ka ti. O tu zing lo na piang thar hmang ka lo ti male ti. Sia sang bale ka theihnak rei tuk so ati. Leidan hman i pa hman ka naih nawn lo ka ti ka theihnak rei tuk zo i. Leidan hman i hringtu pa hman ka naih nawn lo ka ti hna tla ka van ṭuan i lo tla ka thlo i ka bang deuh caan ah khin a ti. Ka tumhui ka van ret i van lam hi ka van zo i ka pa tiah ka ko ṭheu ti. Hallelujah. Cucun ka bang hi a reh sut si ṭheu ti ho kho. Anang le kei ve mai van ruat aw la. Thianhlimnak pakhat kha nei lo, felnak pakhat kha nei lo, ṭhatnak pakhat kha nei lo. Moses le Paul hmanh i Pathian ti hmanh an kawh ngam lomi kha ka pa kan ti thei. Hallelujah! Curuah thla nan cam tikah vancung um kan Pa, na min thianghlim seh nan ti ding i na uknak thleng hram seh. Cui na uknak in a lo thlen cil hnuah vancung in a duhnak an tuah bangin leitlun mi khal in tuah ve hai seh a ti. Pakhatnak amah lawnglawng an thangṭhat. A pahnihnak vancungmi siar cawk lo cun vancung ah cun ziang an tuah ti le amah lawng lawng an thangṭhat hnuah Pathian nih dan lawng lawng an thlun a si. Hallelujah! Vancungmi pawl hin Pathian an duhdawt i biaktlak Pathian a si an theih i thangṭhat tlak Pathian a si an theih ruangah Pathian i dan cu a thianghlim i Pathian i dan cu thlarau dan a si i Pathian i dan cu duhdawtnak a si ruangah cui duhdawtnak dan cu vancungmi pawl in a sun a zan in an thlun. Hallelujah! Cu vekin Bawipa i duhdawtnak a theitu pawl cun nitin an nun ah Pathian i dan a simi Thlarau Thianghlim dan, Pathian i dan a simi duhdawtnak dan kha nitin ten thlun hai seh. Hallelujah. Himi si kan tlaksam bik. Thutak thutak kan ti. Zirhnak ziang le ziang sima kan au rero. Dan thlun lam i zo hmanh in kan zir duh lo. Dan in kan luat zo ti lo lawng a si. Pathian i pekmi thlarau dan thlun tla kan tum lo hi poi ka ti bik mi si. Amai dan lawnglawng an thlun a ti. Laimi in David i nun cawn ding tampi lakah Laimi in kan theihmi pakhat cu David a thangṭhat a lam ti lawnglawng hi si. David i Bawipa i dan thlun a duh zia pawl tla kan ziro nawn lo i David in ziang a ti, Maw Bawipa, na dan thu cu ka hrangah khuai ti zunak na thlum deuh ti hallelujah. Na dan thu cu ka hrangah hin ka rawl thaw bik a si a ti si cu. Na dan thlun tluk i ka duhmi ziang hmanh a um lo a ti. David in nuam a ti bik mi cu Bawipa i dan thlun hallelujah. Vancungmi khal in Bawipa i dan an thlun i an duh dawdawk vekin leilung mi khal in Bawipa i dan cu thlun hai sehla cui Bawipa i dan cu a thianghlim thlarau dan a si cui dan cu duhdawtnak a si Pathian sunglawi seh. Hua hlau ti a ṭul lo na duhdawtmi pa i hnenah huatnak na langhter lo ding. Voikhat cu Hakha Siahawi cung tumtei kawhhran ah khin kan rualpa event pakhat in crusade a tuah i kan khawm i Bible in in zirhmi cu na ral duhdaw taw ti a si. Na ral hrangah thla cam aw ti a si ti kha au i pulpit a beng i u le nau tuzan cu kan ral pawl hrangah thla kan cam ding i kan ral kan duhdawt ding i a ti sermon then kan zaten kan ding ding unau thinlung kekkuai in na ral hrangah thla cam aw a ti. Kan zaten ral hrangah thla kan cam ding na ral hrangah thla cam aw a ti. Ka mit ka sing i Bawipa i zarah na ral hrangah thla cam aw ti ruangah zosaw ka ral aw ka ti. Bawipa i zarah ral pakhat hman nei loin Bawipa nin tuah. Hallelujah. Zo hman ka ral ka thei lo. Kan thusimmi ah si maw comment ṭhalo ngantu tampi kan thei. Bulpak in thangsiattu tampi kan thei. Bulpak in dotu tampi ka thei. Ral ah ka ruat lo. Anmah in ral le ral lo lam ka thei lo, ka ral zohhmanh an si lo. Hallelujah. Ziang vang in thangsiat khal ah ral ah ka ruat lo hi. Ziang rua keimah in duhdawt tluk in Pathian duhdawt ve ti ka thei. Cu ruangah ziang vang in thangsiat khal ah an theih lo ruangah si ka ti ka ngaidam mai. Ka mit ka sing i ral hrangah thlacam aw ti ruangah ral pakhat hmanh thlacam sak ding ka thei lo. Ka lungawi tuk i Bawipa, tuini tiangah ral nei lo ten in re ti. Ka lungawi tuk aw tiah ka ti. Amen ka ti thlacam ding ka thei lo ka um men. A thaizing ah sia hoi cung tum lak phak kan in i sia cung ka ti oi ti. Na kawhhran pawl an piang thar tuk na ti si ka ti aw si e ti. Mi zan i ralhrang i thlacam ding an ti an tui dan lo. Kha tluk ralhrang i thlacam rei kha te ral am nei tam lo lam ve ka ti. I zo i na rak ruat ma si kei tla ka ruat ve ko kha kha. Nangmah le keimah lai ta hin rak cam sak si ki mu ti la si ka ruat. Ka kawhhran pawl lam an uar si nang la kei le lam kan uar si lo ya ti. Ngai aw cu. Pathian dan a thlun famkim tui hrangah leilung ah ral kan nei lo. Hallelujah. Tu veng i ral kan nei lo ti a hi ralkap lam ah ṭang si ki maw ti ruat si ke cu. Sia peng cu ralkap a do lo an ti. Aizawl ah Siavan ramuk thawn kan feh. Nu ho thlacamnak ah rawl ul thlacamnak kan va pok ve cu rin lo piin kan nu chairman a phur tuk. Tuisun i kan thlacam cu van thleng teng teng ding. Laimi kan rinsan bikmi sia peng le sia van ramuk an ra a va lung awi um ve a ti thlacam ka ron cah ding. Kawl ralkap pawl mu an thih ṭhehnak ding a thla kan cam ding. A ṭihnung um thei. Siavan ram khin mi thihnak te kan cam ngam ke. Cam hlah an thi cuang lo ding. A ṭul lo kha ve. Tu zing ah uico hlei nga hel ram ah an kuat kan an ti ve mai. A nangmah hmanh na fe ding le fe lo hmanh theih rih lo hi. Zumtu na ṭong dingmi le ṭong lo dingmi kha ruat aw. Na sim dingmi le sim lo dingmi kha thei aw. Curuangah duhdawtnak dan a thluntu cu vancungmi siar cawk loin amah lawnglawng an thangṭhat i amah duhdawtnak dan lawng an thlun vekin leilung khal ah cui Bawipa i duhdawtnak a theitu pawl cun cui duhdawtnak dan cu thlun hai seh. Hallelujah! Jesuh in dan muahmuah cem ṭheh zo hi dan pakhat te hi ka lo pe keimah ka lo duhdawt vekin nanmah khat pakhat le pakhat duhdawt u. Minung nunnak remnak ding ṭha bik cu an hnen i duhdawtnak langhter si. Lunglei ah voikhat cu camping kan rak tuah cu. Camping kan tuah i nithum kan zir zo i Sanglian kan timi hi a ri ring nithum khalah fim cuang hlah. Ka bei hi a dong tuk i a rual pa kha ko ziangah saw nithum kan zir zo a fim thei lo ka ti e kalan nga an zur a keng si lom ti kalan nga rau rin keng ti mah le taksa tha em em si cu hinah hrawng le hmasi thawn zoh mai hin lucian min ta sin cu fiang tuk cu ka bei hi a dong tuk i piangthar lo pawl hi cu Bible in vok vok ṭhim hau kho ka ti ka rel rero i a thin heng i sia peng vok in ti maw Hakha hmanh ah bawi phun kan si za thang hrin ka si hi ngiar ciam co lo aw vok ka lo tinak cu sullam nei si lawm te ziang saw ti unau timi cu bel khat i suanmi rawl an ei tlang i bel khat i suanmi te hang an in tlang cu unau tinak dik maw ka ti dik a ti Mizoram in zu an suang i bel in nang in a hang na in i na u deuh vok in a ha ei bel khat suam in an ei tlang ka ti a va dik ve o tui thum in ka pian thar lo le hridai in ka aw ka that ding tin ti cu cu rual phan in rak sim cu hridai ro ri rak keng cu cele khei hi pa cu ti men si si nawn lo ka ti I zau i sia peng ti oi buan na cah hmel e. Boxing tla rak thong dah an ti vekin ka thei hi kan buan a ke cun ti. A cu pai um dan cu te ka ti. Cake ka ti. Kan buan aw ding i ka lo neh le na zu na thlet thlet in. In neh le ka thu thang tha sim ka bang ding ka tlung ding ka ti. Evangelist pawl hi ziang ti so in hmuh rengreng ka ti. Thin heng hlah la maw in su si paisa du i vak pawl ka lo ti. Zuri pawl hin piat ta thei zet cu. Paisa du i vak pawl. Ol lo na sa. Kawhhran upa le pastor te ziang tin sawn na hmuh rengreng ka ti eh sathin ei du i ṭuan. A mawh ve lo nak cu lunglei kawhhran upa hruaitu pawl kha thup te in hmang han rak tam tuk ve cu rak thei rak thei ṭheh ve cu. A ti na ka thei nawn lai kawhhran upa pawl le ziang tin sawn lo hmuh rengreng ka ti hell ram tla ding i ruat lawk in ti si hi. A rualpai hnenah zu tam tak an rak rak tu lo. A lu hmanh tung thei lo ding tiang rak rak tu lo ka ti. Zalam kan buan a ding ka ti. A zu rak tul rak tul i lu hmanh tung thei cheu in kempar minung 300 hrawng kulh ṭhe cu lai kan buan aw ani Hakha mi an buan le rak thiam tuk. Kan van kai aw rin lo pin kan hlum i ka lo ne ka ti. Ah ngai lo. Ka ral rin han in ti man si kha. Lai buan ah cun voi thum ah voi hnih ṭul ti. Kan van kai sal i ka lak i ka ke sung lam i nger su thin. Ka phuak ka phuak thei nawn la a nang zuri tak ko ka ti ka hlum cu keimah hnuai ka rak it cu. A tho i one one. Voi khat tang lai ti. Ka huphurh thlak na sa kha si sun. Kan dei lu ci pa kha a thup ten ka sik i one two tiah ka ding i ka tul i sir zong na tluk. Nga lo nga lo ti dei lu ci pa nga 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 na sung. A ti. A zu ka thletter. Tu zan i si thok in ka ti. CP ka riahnak ah na riak ve ding i ka ei mi rawl na ei ve ding ka ti. Ka ei mi rawl na ei ding i ka bualawngnak ah na bual ve ding i kei nak na it ve ding i ka tlun hlan sung ka kiang na um ding ka ti. Sazapa kawhhran upa pawl in kawk ding ti. Ka thu si lawm ka ti. Zan hnih kan riak i ka biak lo. Ka kia ka um ta ri rawl ei le ei ve mai na ka thaw maw tiah bak ka biak ka biak lo. Zan thum a kimi timi cu sia peng in ti oi ka ti. In duhdawt ti aw a ti. Ka lo duhdawt lo. Sungkhat kha kan si lo ka ti. Ka thei si lom in duhdawt si lom a ti. Ka lo duhdawt lo ka ti. Duhdawt ka thei si ti. Ziangah so ka ti. Kum 12 ka si sin ka nu le ka pa an ṭhen aw i ka hak lai te sin ka nun pasal dang a neih ruangah ka pahron hi zu tama si zu in leiter i ka leimi a thaw lo tiah zu palang tlan in vuak ṭheu a ti. Curuangah kan i um hi ka celh nawn lo kum 12 ka sin Mizoram ah cawdawi pawl ka thlun i ka tlung nawn lo ti cu. Curuangah duhdawt timi hi voi khat ka tong dah lo ti. Nupi ka nei i ka nupi nin duhdawt ding tiah ka ruat i a nupi le Mizoram mi si i sumpai ka hmuh thei deuh paoh le in duhdawt i ka hmuh lo paoh le Burma mi in ti in hmuh suam a ti. Curuangah ka nupi tal in duhdawt ding ti ka rum in duhdawt lo ruangah tui ṭum ah duhdawttu ka ton lo ahcun ka nunnak ka lak ding ka timi si ti. Cumi cia le ka timi cu ka lo duhdawt lo ka ti. Ka lo duhdawt lo, a theih tla ka lo thei dah lo, asinain pakhat te ka lo sim ding ka ti. Jesuh na lo, a lo duhdawt ka ti. Jesuh na lo duhdawt. Curuangah kei ka lo duhdawtnak cu sungkhat kan si ruangah si lo. Jesuh in pekmi duhdawtnak in na co dingmi ka ruah hin ka celh lo ruangah ka lo duhdawt ve si cu ka ti. Cumi cia le cu tluk i pa lungruh cu a mitthli tla kho kho. A mitthli a tlak i a piang thar i a hri awknak ding hridai kan panin kan va sat kan va sat ta ni. Tette a khan i ruat hman. Ziang a ti ti le saya peng hi tluk lawm lam i evangelist mi duhdawt nan nak nan daih hi ka bang a bang a ti. A hmuhnak a dik hlan ahcun paisa duh ruang i vak in titu khan i ngai na tuk i tui di tiang kum khat ah Kawlram ting ruk ring ring kuat. Ka ṭul lo so kho thluachuah ka nei hok ti khale a duh lo. Duhdawttu ka ton hmaisa bik mi a si a ti. Pathian min sunglawi seh. Cu ruangah vancungmi pawl in ziang an tuah? Cui duhdawtnak dan an thlun vekin Leilung mi khal in an tuah ve dingmi cu vancungmi nama Pathian lawng an thangṭhat vekin leilung khal ah thangṭhat hai seh la. Vancungmi in Pathian dan duhdawtnak dan an thlun vekin leilung mi khal in cui dan cu thlun hai seh. Hallelujah. Pathumnak vancungmi pawl cun zoi hna hman an ṭuan lo i amah Pathian hna lawnglawng an ṭuan. Pathian min sunglawi seh. Laimi kan thinlung put i kan thleng ding i ka duh zetmi cu Pathian hnaṭuan van ti le ve tein evangelist le pastor missionary lawng kan mitthlam ah kan suai. Kanmah hi Pathian hnaṭuan kan si ve ti kan theih lomi hi poi bik cu si. MTA kan kai lai ah visiting professor kan nei i mirang pa. Thu kan ruah oi lengah kan to i thu kan ruah oi i Joel in ti oi ka ti. Kawlram ah ziang so na tuan in ti. Pathian hna ka tuan ka ti. Ziang na so na tuan ti ka lo sut si lawm in ti. Pathian hna ka tuan ka ti. You are very proud in ti. Na chuak tuk ual na hngal tuk ual in ti. A ziang so ka hngal ding ziang na so na tuan ti in ti Pathian na ka tuan ka lo ti ko ual ka ti. Nangmah lawng som tuan kan tuan the a ti. Ka mang a bang i a cu pai um dan te cu ka ti. Ziang tin so na tuan ti si ka lo su in ti. Evangelist ka ti. O cu tin sim men in ti. Ka ning a zak sa le. Evangelist lo nan tuan lo a ti. Piangthar paoh Pathian na tuan kan si a ti. Cui sin si ka hmudan in thleng. Kan nih cu pastor vek maw evangelist maw missionary pawl lawng Pathian na tuan ah kan ruat i kanmah khal i kan tuan ve ti kan theih lo hi poi bik cu si. Inn su ruang ka sut ve nang te ziang ziang so Pathian ah cu ziang tin so na tuan ka ti vanzam company ah ka tuan a ti. Cu tawk i vanzam na tuan pawl hin a pastor na tuan maw ka ti si hlah vanzam kan tuah a ti. Vanzam a thlak hi kan tuah ti. Cucu PhD ka si nain a ti. Bible degree ah PhD ka si nain thusim hi ka thiam lo tuk. Thusim ka thiam lo tuk hi ka thei a aw i thusim dingin Bawipa in ko lo ti ka theih ruangah pastor a in lak nan thusim ka thiam lo thu ruangah ka bang i cui company ah cun engineering ka si ruangah vanzam a thlak hi maw kan tuah ti. Kan tuah i cui ka lahkhah ka hmuhmi ka sumpai za ah 70 in tui na kainak tlawng hi ka bawm a ti. Curuangah zumtu maw Pathian na ṭuan kan si a ti hallelujah. Cumi cu thei aw ti ka lo duhmi si. Vancungmi cun a sun a zan Bawipa an thangṭhat amai dan an thlun amai hna lawng an ṭuan. Cucu leitlun mi khal in tuah ve hai seh a ti si cu. Asile Pathian in a hna kan ṭuan theinak dingah pakhat te lo sim ka duhmi cu Pathian in hruaitu si dingah Moses a hril i hruaitu si dingah a hriltu Pathian in Moses hnenah hmanrua dingah kianghrol a pek. Cui kianghrol cu Egypt ram i si an luatnak ding lawng a si lo, Kanaan ram tiang an thlen theinak ding i Pathian in a hman ding a pekmi kianghrol si cu. Zumtu pakhat fingfing hi kan pianthar le ve tein Pathian hna kan ṭuan theinak dingah Pathian in talent maw thlarau laksawng maw pakhat khat Bawipa nin pek hallelujah. Cumi cu thei aw la Bawipa hna na ṭuan ding. Evangelist ka ti kharkhar lo, pastor ka ti lo. Ziang so Bawipa in pekmi ti thei aw la, na hman rua thei aw la, cumi bangin Bawipa in na ṭuan aw ti hi tuizan i cah ka lo duhmi si. Tuini tiang na tele na laksawng na theih lo ahcun ziangtin so Bawipa hna cu kan ṭuan thei ding. Thuthang ṭha sim thiam hi tum ciamco ding a si lo, thlarau laksawng si. A pek ve lo pawl in an thiam cuang lo. Bible tlawngkai ah hin ziangtin so Pathian thu kan sim ding ti pawl hi zir si. Mitmen dan ding tiang, awsuah dan ding tiang homilektic an ti zir ṭheh si. Asinain thlarau laksawng pek ve lo ahcun zir le zir lo man a nei lo. Kan rualpa tla cu kan siaci pa in homiletic in zir i cumi ca puai phit ding a si. By heart i phit nan hmang a ti kan siaci pa na duh lo i homiletic zir ahcun a hmai rori suah i sim kha camin puai ti si. Bawipa zarah kai a sim lamah Bawipa an talen in pek ruangah Kan siaci pa nang cu ṭul lo hmat pektu na si ding a ti. Kan siaci pa thawn ka rualpi pahnih thawn hmak kan pek in ah kan to. Kan rualpa siaci pa na ko nang ra a ti. Fapa tlan hlo thu ron si maw? Fapa tlan hlo thu a simi a kirter thei nawn lo lo si. Fapa tlan hlo cu a hlo i a hlo vi a hlo vi va sumpai muahmuah a cen ral the sumpai a nei nawn lo fi milian pai vok rawl a va pe i a si ro tuk ti kan hngak a kir ti ding hmang kan ti kir ti kha um dah hlah A pa inn i rawl kha a ngai tuk i a ril le rawng tuk fawn i vok rawl ei le duh si zohhmanh ei le an ti si lo i ei ding um nawn lo na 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 cu vok rawl ka ei men ke ti vok rawl a ei i a ei sual ti a sung a dok i a pum a na i bit cia a kirter thei nawn lo cu ti a pum a na sung a do vok rawl kuang kiang ah a pum a dom i pukung a ti a tlu i a thi a ti A thihter deih mai. Kan rualpa om ang lo e na on na on le mak se. Jesuh fa patlan hon a kirter lo. Ati a kir mo. Ati bet bet a kir mo. Om ang lo lu tu bai nang ma te a kir ti na siar lo khala. A kir i a pa an caw than i puai an tuah ti ve kha na thei lo maw? Puai tuah ti ve kha caw tha kha. A ti a caw an that ti kha cu ka thei nain a lung an phun si ke cu tiah ka ruat lo sia. A ngaihnak a um lo. Pathian thusim thiam lawng Pathian a ṭuan a si lo, laksawng a si. Co ve lo ah cun a ngah lo. Kan rualpa India MD ba ṭheh. Ratlung Mirang ṭong le uar zet MDiv ṭheh pek kan ti cu tlawngkai ni thum zan ti ve hrawng halai necktie thawn hin um deuh ring ring si ṭep le thiam tuk kan rual pan e thusim thiah lo li ding si hi ti tlawngkai ni rusa thusim an thiah aw suah dan le thiam tuk cu tuizan i ka sim dingmi cu thlarau thianghlim thil ti theinak mirang ṭong in power kan aw suah le mawi thi tuk power kan thlarau thianghlim nan co i power nan kha cun maw Power cu nan fiang maw? Mi thla nan cam le an tluhluah hlo ding i thlarau power nan nei le power ring ja vek nan si ding. A ngaihnak hi um. A thlarau kha le power ring jia thon zia man sai lo. Zirin a nei lo, MTA in a nei lo. Laksawng a si. Curuangah piangthar fate bik in tum bik vancungmi in a dan an thlun amah lawng an thangṭhat i amah an biak i a hna an ṭuan vekin leitlun mi khal in amah lawnglawng thangṭhat hai seh hallelujah amai dan thlun hai seh la minung i min ṭhatnak na ṭuan loin minung i rong bawl loin amai Pathian hna lawng ṭuan in amai lawng rawl bawl hai seh hallelujah cumi kan bawl theinak ding ciarah A danglam ciangmi Thlarau Thianghlim laksawng kanmah le kan tlak dan ciar in pek i talent in pekmi te thei fiang in vancungmi pawl in Pathian hna lawng an ṭuan vekin leilung mi khal in ṭuan ve hai seh. Tu kan simi kan zate hna Bawipa tluan suah sak ram seh.